Senivusele nebenkosi lenhle, senivusele nebengwazi elihlelweni lapho sesikhona People and Places. Lolu luhlelo nebenkosi lenhle lolutsintsa tindzaba ngekwehlukahlukana, luya etindzaweni luphindze futhi lukhulume nebantfu. Lamhla-ke ngiyajabula kakhulu bekunene kwekuthi semukela yena babe Walter Bennett lowatiwa kakhulu nebenkosi lenhle ekutitekeni tonke tindzaba lokukhanya ukuthi tinhle nalokukhanya ukuthi mhlambe tihlupha lona live. Kanjalo lamhla sinaye lapha babe Comrade Mbandlana wakaShongwe nebenkosi lenhle, uyatiwa kakhulu eluhlangothini lwePhudemo, aphindze nebenkosi lenhle atiwe kakhulu nje nasemangweni welive lakaNgwane. Lamhla-ke bangwane lesitakukhuluma lapha indzaba letiningi nje kakhulu ethambisana nepolitiki, kodwa lesitawucala ngayo bangwane indzaba ye-dialogue. Wonke umuntu umhlaba wonke uthi akube ne-dialogue eveni lakaNgwane. Umbuzo uthi mbambamba yini le dialogue, futhi mbambamba le dialogue itasisitaphi, isukaphi futhi lendzaba ye dialogue. Lena kucala nebenkosi lenhle ukuthi ngimkhulumise nguye babe Mphandlana wakaShongwe. Lena kucela bavusele babe Shongwe kwekucala anzube uchubeke ukhulume. Siyanivusela babukele emakhaya nani nonke lenisibonako kutse nakhashana. Sibonga kakhulu Shongwe, ngitakuwe lapha babe Bennett, ngicela bavusele emakhaya. Siyavusela baba emakhaya. Yebo kakhulu, sibonga kakhulu babe Shongwe. Kube nekukhuluma lokunyenti lesolo kushiwo ukuthi indzaba ye-dialogue empeleni sibe nawe khona la kulolu hlelo lolu sayiteki indzaba ye-dialogue, kepha ke bantu abaningi empeleni abantu abadzala abati ukuthi le dialogue yini futhi bababamba ihlose kuthini, umphumela wayo utasisita ngani silive. Siyabonga kakhulu Ntulini. Sibonga nje kakhulu kuphindze sithole lelithuba lekwekuthi umuntu avele la esiveni kube khona naye la ngakuphawula akujikijele esivivaneni, ngoba lokusikhungethe sonke lapha ukuthi sakhe lelive lesikilo la. Kuyakhanya ke ukuthi sihleli la nibukela nani emakhaya, kunengi lokungahambi kahle kuleli live leli. Ngithi nje angilithathe Ntulini lelithuba singakachubeki kakhulu ukuthi ngubonge na Channel S wakho lokuthi nichubeke nibe khona ngalesikhathi kudzingakala ukuthi livi lemaswati livakale esiveni. Sinawo lomunye umsakato la lo supportwa nguhulumende, lobhadalwa nguhulumende, kodwa lowo msakato loyo kukhanzakala ukuthi kawubanedisi bonke bantu la eveni. Ngaloko ke sithi siyakwetusa lokhu lokwentako wena la, ngoba ngaphandle kwakho lokunengi ngeke bantu bakuve. Sibuye ke emalangeni kunayi indzaba nayi lesikhungethe kulamalanga langa, indzaba lefaka ekhathi i-dialogue. Kubonakele kuletinye tinkundla lapho khona kuthiwe ithi kuyafundziswa, kwatholakala kwekuthi akufundziseki kahle, leto tifundo tiyaphazamiseka. And phambili kuloko kuphazamiseka lokho kukhanya kokuthi indzaba ye-dialogue nelukhetho. Lena ke indzaba lenkulu lena malangeni le lengeke nje siyithathe kancane, indzaba ye-dialogue nelukhetho. Nguphi lokuqala kucala? Siyathi ukuthi lukhetho luba khona njalo emva kwesikhathi, njalo emva kwesikhathi kuneminyaka lukhetho lebekiwe ukuthi emva kweminyaka lesihlanu kutawuba nelukhetho. Kodwa ke kude iminyaka lebekiwe ngendzaba ye-dialogue ukuthi nitabo dialogue nini. Now kusho ukuthini lokho? Kusho lokhu kwekuthi i-dialogue iba khona ngaleso sikhathi idzingeka, nangayibamba ngaleso sikhathi idzingeka. Leto tintfo leto lekubekadze kumele nikhulume ngato angeke tife, leto tintfo leto titawuchubeka soloku tikhona. Ngito kanye leto tintfo leto lenitawuthi senihambe iminyaka. Kutholakala ukuthi lelive lelo aliphambili, nime kudzingakale ukuthi nibuyele emuva le la nilahleke khona. Nayo ke i-dialogue, nichubeke nitibambe letinketho letitawuba khona, nichubeke nitibambe leto tinketho leto, bawine labawinako, akhiwe loyo uhulumende wangalelo langa, kodwa tinto tichubeke time lapho time khona. Lokhu kusibeka phi ke? Kusibeka ekutheni mbamba mbamba i-dialogue, igama lesingisi. Ake sesetame ukuthi kumbe sesivane ukuthi nasikhuluma nge-dialogue sikhuluma ngani. Nasikhuluma nge-dialogue malangeni, sikhuluma ngekwekuthi ake sesivumelane kukhuluma ukuthi sitawukhuluma ngani. Sikhulumile kuleli velele mahlandla lamaningi sikhuluma, kodwa kutholakale ukuthi lokhu lesikhuluma ngako asikavumelani kwekuthi sifuna ukukhuluma ngani thine. Kulapho khona sifike sasinasesikhuluma sagibana, kwasukuma labanye bathi hayi, akukafanele sikhulume ngalokhu, asikhulume ngalokhu. Sibuya endzabeni ukuthi sifika njani thine la kumele sikhulumisane khona kuleli velele. Kuleli velele thine sifika sibekwa inkosi uSobhuza yesibili. Usibeka njani? Usibeka ngokuthi asinike isicholo, athi asisicole, April 12 1973. Sichubekile sasicola lesicholo, satifuna letinwele la inhloko. Sisasicola lesicholo, sisatifuna letinwele la inhloko, taphela letinwele la inhloko, kwababete lokhu lekumele nyalo sikucole. Sihleli nje siphike kuconobetela nyalo ukuthi njelwane nzila ungena ngakuphi, ngoba le njelwane lena seyiphika kuhlaba inyama, sekude lesicholo lesihlabako. Kungako kakumele bese sihlala phasi sesiya buketa kokuthi sisengachubeka yini thine sicole lesicholo lesi lapho khona sekude khona letinwele. Nasichubeka sihlaba lenjelwane la kulemphandla, angeke yini ilimale lenhloko? Kulapho la sikhona khona lamuhla. April 12 1973 kuthatheke ipolitiki yasesibayeni iye eParliament, kuthatheke ipolitiki yaseParliament iye esibayeni. Nako la sikhona khona, nako lokho lekumele thine singemaswati sikhulume ngako, ngoba asikasho ukuthi akungabi khona tindzaba tasesibayeni, akungabi khona tindzaba taseParliament. Sithi tindzaba taseParliament akube tindzaba taseParliament, tindzaba tasesibayeni kube tindzaba tasesibayeni. La sikhona khona sibekwa tindzaba tasesibayeni. Kutsite lapho khona kubonakala ukuthi 1973 King's Decree ayisebenzi, kwathiwa asihambe siyokhulumisana etinkundleni. Saya kuvusela 1, bekali uphethe umntwana inkosi Masithela. Saya kuvusela 2, saya kuvusela 3, saya kuvusela 4, saya kuv onke lamavusela lesolokhu siwahamba, asikhulumi kona lokhu lekumele sikhulume kona, siyikha eceleni. Yini lena besiyikhuluma? Into besiyikhuluma lapho lebe bakhona bayawukhumbula, Mr Bennett bekakhona esikhathini lesinengi. Siyawukhumbula sonke, nawe Nzulini uyawukhumbula ukuthi lapho kwakukhulunywa ngani. Kusuka kumntana enkosi Mahlala engangeni kophuma kumntana enkosi David lo washicilela umthetho sisekelo 2005, sikhuluma ngekwekuthi tinkundla tinhle ngani, bukhosi buhle ngani. Asikhulumi ngekwekuthi labantu labahluphekile bahlushwa yini. Lamuhla sibona iEBC ihamba iyafundzisa. Lokutawufike kusicake sonke la sihleli la ukuthi leto tintfo leto. Lokutabe kukhulunywa ngato namanje tintfo lesakhuluma ngato kadzeni. Now kubangwa yini lokhu siphike kungcingca ndzawonye? Kubangwa kwekuthi thina asivumelani kwekuthi sifuna kukhuluma ngani kulelive leli. Nayi-ke into lekumele sivumelane thina kukhuluma ngayo kulelive leli, kwekwekuthi tinkundla atizange setisebente, tinkundla atisebenti namanje. Le ndlela lesikhethana ngayo kulelive leli ayimakhi hulumende. Sihleli sonke nje lo sila, onke ema ministries lakakhona kuhulumende akasebenzi. Singabuketa litiko leta housing alisebenzi, kulahleke incumbi yemali sikhuluma. Sibukete litiko letemfundo alisebenzi, bantwana basemakhaya nyela bakabhadalelwa etikolweni, konke lokwentekile akunabothishela etikolweni. Siye ka works, imigwaco ifile yonakele. Siye ka health, sihleli nani la malangeni onke malanga siva etindzabeni kwekuthi kulahleke emaphilisi, kulahleke ema imithi, kulahleke imishini etibhedlela. Lokho kukhomba ini? Kukhomba kwekuthi thine site hulumende kulelive leli. Nako ke lokumele thine sikhulumele etikwako kwekuthi kuze sakhe hulumende kumele sicale kuphi. Le ndlela lesikhethana ngayo ayimakhi hulumende. Kungiko ke ukuthi asingajaki thine kokhethana, sishiye indzaba yekwekuthi thine nguyiphi indlela lesiyisebenzisako lengasimikisa embili kwekuthi sakhe hulumende. Sibonga kakhulu babe Shongwe. Ngiyethemba ukuthi ubowulalele kahle babe Bennett. Kufanele sakhe hulumende, magama ekugcina akhe babe Shongwe. Ngabe uthini wena babe Bennett? Angibonge bangwane. Ngiyalibonga leli thuba enduleni naye Shongwe, ngiyamva nje uyayiteka indzaba kakhulu yokuthi kuqolwe sicholo sasekhabo Sobhuza netinkundla. So ukhohliwe ukuthi lakhe ligama phela nguMphandlana. Ngiko nje bathi nabathi basiqhola, basicola sicholo bese sihlaba enyameni. Nami nje anginalo okuningi la nhloko ukuthi ungazama kucola. Ngiyabonga kakhulu entuleni, fane nje lendzaba nami ingikhandza ngiyagijima sterek, ngiphethwe ngumsekenya, umnotho awuvumi, ewu kulukhuni. Kepha nje kuhlonipha tinkulumo letsebandla nekwekuthi kuvakale nabeka naye ukuthi cha, inyama bekunene kude lendlula ingulube, kanzi neyenkomo ikhona le alternative. Indzaba ye dialogue bekunene ngethe ngayilobola kakhulu ngoba seyifikile ekugcineni. Umnikati lohola live uyasho esibayeni kwekuthi itawuba khona i-dialogue. Yebo ke thine ke sithi ke ho washo kuthi sitawudlala khaya, washo ngemsombuluko, naku sekutawushaya lesihlanu, emva kwaloko sesitawucedza liviki. Nakhona phela tikhona leti ti lempuphu ikhona, luswayi lukhona, umshibo ukhona, kufute kube khona nalesikhathi nalesimo sale dialogue. Awukhulumi wedwana njengeluhlanya, ukhuluma nebantu. Umuntu ke ungumuntu ngoba anetimpawu temuntu tebuntu aliswati. Kwekuqala umuntu uyatihlonipha aphindze ahloniphe nalabanye. Kunendzaba ke lesikhuluma ko ye dialogue. Ngisho ngithi i dialogue yamenyetelwe esibayeni. Sigaba sesibaya sikulomthetho sisekelo, sigaba sesibaya. Angiboni ke umholi lo longathi ungumholi lotawuthi itawuba khona aphindze akhohlwe ingabi saba khona. Kepha nje asesitibute. Bengitekisa indzaba ePhalamende kulamalanga laphelile mabili mathathu yini. Mhlazana kutawukhulunywa indzaba yekuthi engathi le eshiselweni eHosea bekuhambela ibandla lamhlabuhlangene umlangeni le-EBC bayofundzisa ngelukhetho. Kwase kuba nemsindo. Kwase kuba khona lodubulekako. Ngithi ke ngalelo langa was one of the first and few times iPhalamende ya recognize likhono nesandla salaba lebungibona baniketwa ngalokusemthethweni kwekuthi bayawuhlala bagadze kuthula nesimo sekuthula eveni. Ngesilungu bakhomenta ba recognize the positive contribution yemaphoyisa eveni. Ngithi ke mine ngesilungu, in the same vein as they recognize the effort yema security emaphoyisa, you are by definition saying, "Hey, siyabonga amaphoyisa." Kusho ukuthi namhla sekungcono ngekuthi sibonga nje ukuthi itolo bekunganjalo. Asowutibute ke ukuthi ke besolo sicela ki dialogue iParliament ingakakhombi netimpawu ukuthi ungathi sekuya ngakhona naku sesiyawabonga emaphoyisa. Besike sababonga nini phambilini sikhombe ukuthi isimo sesijikile na? Ngoba le dialogue nawe nje nawutawukhuluma kakho ekhaya uyatibuka timpawu emangweni. Oh, umphakathi uthithe bafuneka kunetinkulumo kanje bomakhelwane kushoniwe, uyakuhlonipha konke lokho. Angikhulumi ke nakunemsindo eveni, umsindo lote nenhlonipho. Nangabe umsindo wakwaba nenhlonipho, ngoba ngesilungu phela uyaprotesta, uproteste peacefully, njengoba nje sibona bomakhelwane lesingathi ngibona bakhomba sidvwaba ukuthi nawusigcokile siba kanje, lesi kuthiwa sedemocracy sesiyabanonela sidvwaba. Idolo loku kulamalanga kuyakhulunywa kuthiwa bekunene lokushuqa nabe sekude kuthula, nangwe emaphoyisa nangwe emasotsha asakaneke kuphi esibhedlela, yabo, akaneke kuphi esibhedlela. So ngithi ke bekunene singaboba bantwana nasitawukhuluma ngale dialogue. Le dialogue ibuyisa simo, ibuyisa tinto, ifaka tinto eveni letawukhulunywa, kepha lomunye akahamba solo ahlahle emehlo abuka ngemva ukuthi kwente njani, noma ke ngitawukhuthuzwa, noma ke sebaphethe ini tilimato. Niyabona yini kwekuthi kude ngisho munye lokwasukuma nje? Ngiyabekisa, asathi ke anginakhulumela ke laba betinkundla, ngoba phela ngathi mina ngila ngihamba khona, kepha ke njoba abeka shongwe kwekuthi ke kufuneka phela nale politiki yemaphathi ivakale, kude ngisho munye lesimvile abonga kwekuthi lobudlwangudlwangu lokubulawa kwebantu akusiko. Kepha sonke isikhathi sivile kwekuthi emaphoyisa, emasotsha, abo correctional babulele abantu. Kude ngisho omunye lesimvile ukuthi ewu nasi simo siyabuya nje, maye siyabonga amaphoyisa. Wo nanguna Bennett sebamthethe, bayasho ukuthi cha, watholakala lekadokolwa kwemkhiweni vele anesibhama, sibhamu sase correctional. Siyathi sonke ukuthi correctional kwendekani esidwashini, bebafuna ini? Uyabo, ngeke live lihambe ngemanga, ngeke live lithuthuke ngetishantshi nekungahloniphi. Lokuhlonipha indlela yekungena noma nganguphi. Sidlani abulela umuntu eboxini enkantolo, uyahlonishwa, hlonishwe lijazi lijaji, bakunikete isitulo, bakunikete i-correctional, bakusingathe, bakunikete i-transport, uphekelwe. Asenisho ke kwekuthi ke nangingatibuta ukhona yini lo bese uyadialoga. Nganhlanye utshelwa kwekuthi ewu bobona usheshe utingene letinkulumo, ngoba wangathisheshe watingenela utawugcina sowukhuluma tindzaba ugijima. Uyabona kuthi abantwana kimi batocela ukuthi, "Hey babe, asatholani la khaya, ngimdzala ngiyabona, kepha sekunetinkulumo letinje." Kwesibili, inkosi ikhokhwele tinhlamba, kepha nganhlanye kufute akhulume, alethe tinkulumo, tingcoco letawuletsa kuthula. Uthi mantashe lebe solo phela sikhulunyiswa ngabo, bathi ke niyabona South Africa, sithi cha ke, mafikizolo kumafikizolo, thina siba 68 futhi azange kube nengadi, kuzange kube nani, sehlule emangisi. Emangisi aliphethe lelive, emaswati abenawo umthetho, Swazi Administration Order. Emangwane akhona, sobhuza ukhona, kepha ngalesilungu bathi i-paramount chief. Iyatekwa bekunene-ke indzaba ya-73, njengoba sisho ukuthi 73, mina ngwale bo 55, kepha ke uyeta 73, kusho emaswati aseparlament, labo lebabakhethiwe, bathi lokhu engathi kutasibangisa umsindo, kuthathe banikete inkosi Sobhuza ngaleso sikhathi. Wathi ke, "Ngiyakuthatha, ngiyakwemukela, emva kwesikhashana live litabe liphethwe ngelibandla, ngiyabe sengiyabuyisa emaswati asenekabo asene kwabo." 2005 wagcina ke wavela umthetho sekelo, washo lokunengi nalebe singanako, nalokubhaliwe sekubhaliwe, kepha kwakhulunywa kwekuthi Siswati uma sesiphikisana nesilungu kuyawuqanqa Siswati, njengoba singemaswati kunemangisi beba neparlamente yabo, benta konke, thina basibeke lapha kuSwazi Administration Order. Nasingaka nje, njengoba ngibe nginixoxisa ngamantashe, walisho ligama, walikhokha, kwathi emaswati ayawuqedza kwabo, engathi besingadi, kepha ke wasita ngoba wabe sutshela nalabanye ukuthi cha, noma unembono uwangaphandle, utakuletha ebandla emaswati akugcwalise, akubusise, ente lokwabo, ngoba phela ipolitiki ihamba ngetinombolo. Kuthiwa nasilishumi sibanga kuthi sikhethwe, lotawuthi 6 uwinile. Akusho kepha ukuthi lolo thole 4 akasasiye muntu, utawugcina amelwe ngilolo thethe 6, kepha kufutile lokuthi sihloniphane ngaleti nombolo, ngoba ngeke live libe ngamadlebe embongolo. Cha, sibonga kakhulu babe Bennett, soyitekile indzaba. Nangilalela kahle hle, babe Shongwe, uthite wena indzaba ye dialogue ithi ake sihlangane kuqala sikhulume ukuthi sitawukhuluma ngani ku dialogue, nangilalelise kahle hle. Kanjalo nangilalesisa kahle hle kuba be Bennett, kakhulu ugcile kakhulu enhlonipheni, kuthi sitayibamba njani dialogue nabe sho singahloniphi. Kanjalo futhi babe Bennett uyachaza ukuthi indzaba ye-constitution ingathi indzaba yesibaya iku-constitution, nekuthi ke mbambamba kufanele sekudunyiswe imisebenzi yemaphoyisa ikakhulu, ngoba emaphoyisa kuthe kulobudlwangudlwangu lobentekile nyalo sekakhomba ukuthi sekabuyisa live lapho likhona khona, ngoba nako sekuyabonakala sekunebantu sebathathwa lapha nalapha. Ndangiphikisa lapha esho mhlawumbe ngikade kuyona, lapha kulesikhathi ngiyabona lapha babe Shongwe ayithathe i-microphone lapha, ngiyabona ukuthi nawe sofuna kuhlabeta lesithuba lesi-ke sekuthi nabe kusho khona ufuna kuphendula, sinoma ayivele iqhutshekwe kanjalo, babe Shongwe. Ey Nzulini, uyabona lapha sibhekene nenkiza nensinza betyathi, ngihlala ngikhuluma sonke isikhathi ukuthi lokune esikhathini esiningi kunelive leli sikhuluma emanga, asikhoni thine ukukhuluma liqiniso. Anyway, ngenhlonipho lenkulu Bennett, naku lo sanza nje kugcina ngako kwe majority rule, ngiko lo lesikufunako la kuleli velele lokuthi sekubonakala ukuthi bang la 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 laba labawinile baphathe lelive, uteka yona nje lapho. Anyway, ake sesibuyele kancane kunaye. Angeke phela umntana. Achamuka lapha ethafeni ahlatshwe linyeva. Akhala. No akhala lo mntana uhlatshwe linyeva. Uphume wena mntana ume labaleni. Uthi udliwa yini umbona kokola ahlatshiwe lo mntana loyo bese uthi wena binza ngitokukhipha lelinyeva. Kude into lenjengaleyo. Labo bantu labo labachamuka bakhala bakokola. Ungeke wena bese uthi mina ngitawudialoga nangabe senibinzile nini. Ngoba phela labo bantu labo bakhaliswa yini? Bakhaliswa indlala. Ngiko bakhala, ngiko wena ufuna uba attend labo bantwana labo. Ngeke bese uthi wena hayi ababinze kucala. Indzaba ye dialogue bekunene. Ithi ku dialogue thina kumele sikhulume ukuthi naku lokukhulunywa ngiBennett liqiniso yini noba ngemanga. Ngemanga ukuthi umthetho sisekelo wa 1968 bowungasebenziseki kungemanga lokho ngiko lo lekumele siqale kiko ukuthi lelive leli liphethwe ngemanga kude leyo nto leyenteka April 12 eParliament 1973 kwabangemanga lango azange loyo mthetho sisekelo loyo wehluleke kuphatha lelive lelo into leyenteka kwaba nebugovu kuba kankosi kwekuthi naku kuwina abantu kuya kule nkulumo yakho yokuthi imajority kwakukhanya kokuthi imbokodo naseyicale kuluza emasithi itawugcina iluze esiphelani kutawugcina kwentiwe njani ngoba imbokodo yiphathi enkosi kwabonakala ukuthi akubulawe lalamanye emaphathi nalo leliqiniso lekumele thina sicalele kilo funa thina ngeke thina sikhone ukukhuluma siye phambili nangabe sitabogibana ngemanga nayo ke idialogue lekufanele ibe ngako kokuthi sithi maswati kwasihambela kabi kokuthi sichithe umthetho sisekelo senta njani ke nyalo kusuka kwethu la sibeka libandla lesikhashana sichitha lo hulumende lokhona sibhala umthetho sisekelo siyahamba siyaphambili nalo line lekumele silikhulume ngeke thine siphike kugitsagitsa ndzawonye Ne uqinisile Bennett akukamele kokuthi umuntu asume esibayeni akhulume athembise sive into ingabasenteka akukafanele ukuthi kube nemuntu lotawuthi i-dialogue ikhona kuze kubekwe imali elokwaneni budget budget ye dialogue iphinde ikhanzane leyo mali leyo ngala kufuqwa lolukhetho sithi phela lelive leli lize lingena kule nkinga lena ngile ndlela lesikhethana ngayo le ndlela lesikhethana ngayo thina ayimakhi uhulumende noba ungathatha bonke abantu labaseParliament akazange sebakhe uhulumende solo kwaqala tinkundla tisebenza thina siphila ngemusa waNkulunkulu kude lapho khona uqinisile mantashe sisodwa vele kungako emaswati kumele asukume athi sentanjani ke nyalo kumane kuthatheka ungathi emaphoyisa afanele kuvikela bukhosi kuphela afanele kuvikela uhulumende kuphela asikhumbule ukuthi bonke labantu labafile i-Human Rights Commission iphenyile yathi kwafa 46 webantu imphefumulo yebantu leyo asikeva ngisho omunye achaza ukuthi labo bantu labo bafa kanjani nyalo silokhuluma ngokuthi fanele ngakubonga amaphoyisa ngokuthi ilokwanyana aqale kusebenza asebenze la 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 sikhona khona kuleli vele lisifakwe ngemaphoyisa la ngakhoni kuhlonipha emalungelo ebantu akafuthwa umuntu nge-tear gas angikhulumi ngokuthi adutshulwe ngeke udubule umuntu umbulalele i-cooking oil ngibuphi lobo budlwangudlwangu lobenteka kwakungasibo budlwangudlwangu ukuthi kuvalwe ema-petition ngubani lo wenza budlwangudlwangu kwekuqala nje sesikhuluma liqiniso ngubani lo wenza budlwangudlwangu akusiye Themba Masuku lo wenza budlwangudlwangu nguyiphi nyalo ngeke uthi bantu abakhohlwe i-dialogue bakhulume ngelukhetho lolukhetho lolu baphinde bakhethe abantu bahambe bayoboshwa futhi labo bantu labo nayo-ke i-dialogue le kumele sikhulume ngayo ukuthi labantu lenithi nini asibakhethe bayokhuluma ephalamende baphinde baboshwe by the way labantu lababoshwa bakhuluma ephalamende constitutionally so. Futhi ke sikhumbule kokuthi singaphiki ukuthi constitution, Mr Bennett, ikhuluma ngelibandla leligunqa. Libandla lelingilona nangabe sonke sesicangene kanje, kumele libe khona lelo bandla lelo. Alizange lakhethwa lelo bandla lelo. Asathi ukuthi alikhethwanga leni lelo bandla lelo. Inkosi kwayona iphethe, bukhosi buphethe, kude umuntu longetulu kwemthetho sisekelo. Nangesingisi, nangesiswati, nangani nani nani nani, wonke umuntu uphethwe. Inhlonipho leyo akusiko kulihlonipha live kwekuthi ithi i-constitution sibaya. It's a general annual meeting yemaswati lapho onke eminyaka fanele ahlangane khona tobukethe, but sagcina nini kuya esibayeni? Esibayeni siya njalo nangabe sesicabene. Akukafanele thina ngabe siya esibayeni nasicabene. Asiyingani siyolungisa ukuthi niyabona ukuthi le ncola lena iyaphuma esikolweni, niyabona ukuthi le ncola lena size simele thina ukuthi size sitakululwe. Ngiko-ke kutawuchamuka abantu bekuhamba bathi baselekelela ngani, ngoba asikhoni thina ukuthi khipha enkingeni. Sibangwa yini lokuthi singathi enkingeni? Sibangwa ngekuphilisana ngemanga nangebutulujani. Ngubani losukumako athi aphi emaphoyisa ekulahlekeni kwanathi imali letingaka? Onke malanga kukhulunywa ngemali elahlekako, emaphoyisa akhona. Onke malanga kukhulunywa ngemali elahlekako, emaphoyisa akhona. Kodwa siyevanyalo kokuthi alanze tinto kabani bani, alanze tinto kabani. Siyakuva lokho, but kwentekani kubantu labadlabhadisa timali tesive na? Asiva ukuthi kwentekani. Into lekumele thina siyende ukuthi sihambe siyokhetha isakhe. Baphi abantu lababulala abantu etinyamatanele? Emaphoyisa athini lapho? Chubeka, Bennett. Angibonge, Shongwe. Kusho ukuthi vele waduyiswa ngile mbandla le yeligunqa. Ayisiyo yodwa indzaba yeligunqa lesolingakendeki. Libandla labo babe boshifu nalo sola likho eParliament. Ngibonga mina kakhulu nje ukuthi asikehlukani kangako nalenkulumo, ngoba indzaba kakhulu lengiyona isicabanisa ngulokwekuthi uthi nawuteka indzaba yakho bese sowuyenta ngazuthi liBhayibheli kufuthi libhalwe ngelwimi lunye kuphela, njengoba bebashicelela belungu. Nato letembangave lete democracy sembatho lomunye ukhetha libhluko, lomunye akhethe libhluko nabhlukwane, lomunye akhethe emahiya. Base empumalanga bakhethe lokusasidvwaba salipitikoti libhluko labo. Kepha kunengabi lokusibangele sifike la. Angeke live lakhe nabe uthi wena ufuna sikhulume ngendlela lesiphethene ngayo kutepolitiki, kepha ungaphumela ebaleni abese sibona ngemlilo, sibona ngemonakalo, sibona ngani, sibona ngani lo sikhuluma nje. Ngingakusho lokhu eqha, kunelijaha lapha lebathi naye uthanda kuboshwa wakamabuya khulu lengimatiko, wangishayela mina ungakasuki lo msindo at least a month before, bacela kutangivusela. Sase sihlukaniswa ukuthi phela sowuthi yena, oh, vele nje nabe lokho akulungi vele, hey, kutaba nemsindo. Ngithi ke mina, hawu, kepha ntofunani kimi ke nabe phela usho kanje? Sengiyamangala ukuthi hawu, kanti nangu la nguphi lapha singakhulumisana khona, kepha nasuthi awushaya lomunye ngenhlavu ebaleni. Ngoba ngiyayivuma lena la ikhuluma koShongwe yekwekuthi Human Rights Commission vele baphenya, vele benta konke, bakhanza lebakukhanza, kepha basho, Shongwe, ngibani lolothi ke laba ke baconfirm abantu labalahlekelwa imphefumulo? Basho kambe ukuthi ngamaphoyisa, basho kambe ukuthi i-correctional, basho kambe ukuthi akusuye Bennett anashonge bandlane basesiphofaneni. Ukhuluma ngendzaba yetinyamatane, ukona phela lomele tinyamatane esibofaneni endlunkulu lapha bafa khona lithuna labo. Kepha sikaze simvayiteka. Lelunga leParlamente lelingenako nalele lelimelamako sigcina kuyiva ngagundwane umufi. Nami ngayivusa endulo le iyayekelwa kepha lenkulu yavela ukuthi ema-petition ngibabe DPM athi yena akeme. Abasasho lokuthi uthi nje akeme ngoba bekwende njani. Nayo lendzaba njengoba akhala ngemanga abese kepha uyawabusisa ngalelinye la. Akemi phela emanga. Akemi. Lendzaba ke yema petition lilunga leParlamente phela likusoma kanye umthume ahamba eParlamente naleni mthume wona. Ngisafisa kuva kuthi ngiyiphi lenkundla ngoba tonke phela tinkundla etisemimangweni la kunabobabe boshift khona. Mhlazana bateka indzaba ukuthi oh lapha nyalo sesicela ukuthi papa wemaRoma kusale kubane asala bangumuntu lomsikati. Uthi sasenkundleni kuphi kanjalo. Lapha nasithi ke ndunankulu akasala khethwa, akhethwe bantu, hayi tilwane. Sikuyiphi inkundla lapho? Ngoba ngiyathemba ukuthi kube kwaba senkundleni ngabe batshelwa labantu ukuthi cha kukhethwa kwandunankulu phela kufana ke emthethweni sekelo ungabekisa ngendlu nawufuna kuyishapa. Nawufuna kushapa indlu ufune kubuyisela lifasitelo lasendlini lencane seliphidlitwe bantwana awudzingi imvume lengako. Kepha naso uthi uzofuna kubuyisela liphahla ngekuthi iyavuta sekutawufuna ukukhulume nalabalakhaya ngoba utalisusa nini livame kususwa ebusika nalingani. Uthi ke lo mthetho sekelo ufuna ke wena ke kwenta nako oh kwentiwa kanje ufuna ukuthi indunankulu akhethwe naku la indlela yokuhamba ngayo useParliament imanual yakhona ngule constitution and ignorance of it is not helpful ngoba awuyidzingi ipetition yaloko ulunga leParliament nje uyasukuma kepha bophinze wati ukuthi ke nangabe lo lofuna kuqolwe le mendemende i entrenched isho ukuthi itawufuna lo ngoba lapha nawuthi ke ndunankulu akakhethwe bantu futhi bese uyatibuta ukuthi ke kwanyalo ke ukhethwa bobani ukhonjwa ingwenyama ngani ngemandla laniketwe ngemaSwati lala kule constitution. Nangabe ke sekufuteke akhethwe bantu sekufuteke kube netinkulumo letawuthi nje asuka lapha akhona khona ngadiptizathu kakhulu kakhulu la siyawuqala khona tindlu totimbili lekuthiwa ke i-joint house. Ngiyabonga kakhulu kushongwe nebuswati bakhe lokwekuthi sibaya sigaba sesibaya uyasathi hayi lapha kuphela nalena ngaphandle uyasikhuluma sigasa kepha ke khumbulani ke nakukhulunywa ke ngedialogue sesiyakhoboseka sibaya. It's a constitutional creature ngaphandle kwekuthi phela amaSwati sibaya anaso kungakafiki nemaNgisi solo sikhona. So indzaba lenkulu nangabe siyakhala apha emaphoyisa ke kwebiwa tintfo kangaka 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 angibekise nje Shongwe ngiyabona uyikhohliwe lena le ukuthi bathi lapha lukhetho lena ehousing selitama ngu12 million kepha indzawo lapha ingwenyama isungule khona le Royal Science and Technology Park ithi lukhetho labo masipala bangalenta nga 800,000 784,000 nemali na 80 cents kepha lukhetho sekuthiwa ke lutawentiwa basengakasho ukuthi batawuniketa abani angakhumbuli ngoba angawafunza emaphepha kulamalanga laphelile kepha sithi ke nali bandla lelisungulwe ingwenyama a royal initiative le Royal Science and Technology Park something way beyond us. Bathi ke bona bacelwe ngiyo iMinistry of Housing. Sicela nisendele iproposal nisisome ukuthi nasi nangabe ningenta lukhetho lolwabomasipala ningenta nini. Bababhalela kulomnyaka lophelile. Baphendule bathi singakwenta kanje kanje kanje, imali yako nansi 784,000. Bangabaphenduli. Emva kwaloko baye kulona bebambe ukhetho nga 2012 na 2017, naye abudwe ungasendela ngamalini, athi ke yena just under 2 million. Kepha nyalo sebakhuluma tinkulumo manje, soyamangala ukuthi unikwa batawukhuluma tukwa 12 million yini noma 10.9 million something, 10.9 million. Konke loku digebengu letila kuhulumende, digebengu letsemafemini la sikhona khona thine bo Bennett, digebengu letisekhatsi eParliament, tigebengu letisemabandleni. Ingenaphi ke ingwenyama? Tingenaphi ke tinkundla lapha? Ngoba phela uthi njoba asho Shongwe, lamaphoyisa kanzi aphi? Uthi Sobhuza nguvile umkhumbula kahle, ngoba phela usezulwini nje, kude nje lo ngathi akasiva Swati ngoba uyamumshela na Jesu. Uthi Sobhuza, nawe Shongwe uliphoyisa, wenteni ke wena ke nasowuve ukuthi kwenteka kuthi nekuthi nekuthi labantu nje lesingathi le kuleli tiko le housing lebathi lukhetho alentiwa nga 12 million, lingendiwa nanga 2 million, lingendiwa ke nga 784,000, kube kunendzawo lekuthiwa ngisongqondongqondo, kunendzawo le kuthiwa ke vele ku-IT, hulumende ufungile wathi konke kwami lokuhambelana ne-IT ngiyawentelwa ngu-RSTP. Kepha ke nako ke bese uyatibuta ke ukuthi sinabani eParliament lomele eMaswati, sinabani ecabinet lomele eMaswati, sinabani emangweni lomele eMaswati? Ngoba nasekugangwa ngale mali, imali inambitheka ngekufana kuzidlani nemfundiso. Nasekugangwa ngayo, kugangwa ngalelive, ngoba nalolo le kacomthaba lo le kakhuphuka ubhekile kwekuthi ensubane naye athole ashaywe ngumoya, hayi kushaywa ngempama yebuphuya njengoba senda nya. Kepha ke konke lokho akusito tinkundla, akusito tinkundla. Naba abafundisi basemaRomeni basifundisa ngeliBhayibheli, kwaqala bona lakithi nalabanye nalabanye lofaka emasheshi nemaMethodist. Kepha phinde ubone ephepheni kuyabhalwa umfundisi wasemaRomeni wakuphi sowuthethe umfana wamentatika. Angeke bese sithi ke kuloku hey, Catholicism nonsense. Imoto la ayithengiswa, ayibekwa egarage bese uyayiduba ngekwekuthi nje beyibila. Uyabukisisa ukuthi mbamba mbamba yini lokwekuthi tinkundla tiyaqolwa vele tinjalo. Uthi umthetho sekelo tinkundla indlela yenchubo yemaSwati kulesikhatsi lesikhona for the time being. Hamba kubuyele uyobuta ukuthi lo for the time being usho ukuthini. Akasho ukuthi bese uletha umlilo, uletha ukuthi bese siyakhuluma, sesikhuluma ngengane. Siyabonga kakhulu baba Bennett. Empeleni bekunene sitawuthatha i-break lesikhasanyalo. Masibuya ku-break nebenkosi lento sengidawubuta imibuzo oba ngiyeva lapha tindzaba tishona letishona lesengena na corruption lesikhasalo. Uyabona semadoda kuningi lakwethwele nebenkosi lenhle, kepha sesicishe siyalahleka kancane kule topic lengifuna uyikhuluma esigabeni ukuthi bambamba yini esitayikhuluma lena ku dialogue. Kwanyalo nebenkosi lenhle ngiqhawe mamba ngithi asesijike khona emakethe. Come to Open House Hotel for all your events needs. We host parties, meetings, conferences, and private guests. Enjoy our well-equipped conference center and host your company meetings with us. We have tranquil and private rooms ranging from double rooms to executive suites. Our discreet yet accessible location is the perfect place for your family and social functions. The bar has all assorted drinks and privacy is our synonym. Call us on 7607-7069. or 7828 7878 or send us an email to events@openhousehotel.com or reception@openhousehotel.com. Or come visit us at Eveni past the Butchery Complex, Open House Hotel, spreading the aroma of peace and calm. Sinemukele nebenkosi lenhle People and Places. Lolu hlelo lolu siluthunyelwa i-Open House Hotel lelapha eMbabane nebenkosi lenhle. Lokusho ukuthi na uyifuna ubheka lapha eVenus, na ufika lapha emasabatheni ungangena esontweni uthi left unekunene bese soyasuka uhamba straight down utawufika umangale ukuthi koja eVenda kaNgwane kunendzawo lenhle kangaka yini. Solo sikhona ehlelweni lapha sesikhona People and Places. Ingqikithi yalamhla ukuthi mbambambamba solo kukhulunywa ngedialogue, yini lefuna ikhulumeke kudialogue. Nangikhuluma nababe Shongwe lapha kukhanye ukuthi uthi yena mbambamba kufuna siqale sihlangane kutobukusana ukuthi yini vele mbambamba le agenda lesingayikhuluma kudialogue. Kuyahamba uyefika uthi cha mbamba simo lokufuna senteke lapha kufuna kuvalwe nje lokwenteka kusukela nga-73 konke kuphele nje kusinya. Ngalapha kuba beBennett nebenkosi lenhle naye uhamba uyawathinta lama issues, uyangena kuyo indzaba ya-1973. Uphinde futhi uyachubeka nebenkosi lenhle ukukhuluma ngayo i-corruption. Kodwa ke nyalo ngaphambi kobe sichubeke singene kutonke bebateka indzaba, ngifuna kuva kahle hle kubabe Bennett ukuthi mbambamba specifically within a minute yini lekufuna sife siyikhulume ku dialogue. Do we really need a dialogue yini? Absolutely, we need. Oh, absolutely siyayidzinga i-dialogue kumbe sitophindze sikhumbutane phela ukuthi silive akudlalwa ngemlilo. Silive akudlalwa ngebantu labadzala. Abantu labadzala bayahlonishwa. Umntwana uhlonipha umntali, umntali ahloniphe umango. Nangabe uthi unenkulumo, akusho ukuthi inkulumo ivaleleke ngaphandle, ivalelwa inhlonipho. Na ukhomba kungahloniphi, ngitakhuluma nawe ngikubona uvuta uthi na ukhuluma kubhame nje emathe, kubhame nje emathe tinga kuthi kanzi sekwende njani. Simo bekunene kunjalo. Ngeke nje uyikhanze nenkunzi ilandzela inkomati ingakeva lutho. Kusho simo. Lokhu ke kubitwa nguyena mholi eveni. Dihlupheni nihloniphe ningemaswati, singemaswati. Ungagodla ukuthi ubekile Shongwe lapha ukuthi cha kufuneka phela sibe nalokukhuluma singakayi elikhethweni. Ngani labanye beni bayasho bathi phela kuyiwe elikhethweni. Siyakuvuma lokho. Ibhasi nayisemgwaqweni la imangweni kaDokolwaka iya kaManzini. Kude lothi phela nitawugibela nonke. Lothi yena angafika ngetinyawo akashuqi. Lona yakhe imotolo akahambi. Ihlupha lapho ngoba siye sisina sikhuluma kuleli vele bese sicala ngekudlala. Asikhulume ngebhasi la, yonakele lana kucala lento le. Sifike sakhulumisana kuvusela 1 2 3 siyikha eceleni ku dialogue Ndulini. Siyokhuluma ngayinye into lethi tinkundla as a system of government tehlulekile kuphatha lelive leli. Singasebenzisa yiphi lenye isystem ngci? Yini lebange tinkundla ukuthi tehluleke ngemandla lesinike iwona inkosi? Inkosi yalelive inemandla lamaningi kakhulu, lamanye lengawadi ukuthi akubani, lamanye abohla athathwa nguwe udlala ngawo, lamanye abohla athathwa bonke labantu laba labaganga ngawo. Uqinisile wathi lelive liphethwe tigebengu, leto tigebengu leto tilapha sedaba tenkosi, tiganga ngalamandla enkosi, tebe tingaboshwa ngani ngoba tinebudlelwane nebukhosi. Ngiko ku dialogue siyokhuluma ngikwe ukuthi emandla ekwakha hulumende ngaphandle kwenkosi kungena. Lapha sifuna kuthatha ubukhosi sibubeke esigabeni sabo ukuthi bubuse, sithathe iParliament siyibeke esigabeni sayo ukuthi iranishe lelive. Akukafanele ukuthi Sihlinza inkomo, Bennett, nawe uyathi ngeke sithi sihlinza nawe inkomo la, bese nawe utobamba emantshontsho la. Labafana batakusika, abanokusika ngesiphosiso, batakusika ngamabomu, bafuna kubona ukuthi le ngadi iyaphuma yini nakuwe. Sithi tsine ku-dialogue sifuna ku-elevate le nkosi, nayisafuna kuba yinkosi ibe ngetulu kwepolitiki, ingayingeneli ipolitiki, ngoba nyalo leyingenela ipolitiki. Tshela mina nje nanyalo uthi wena siye elukhethweni siyokhetha prime minister wakaDlamini, wena ukhethwa ngani? Ngoba nawe ngeke ngive bathi wakaDlamini. Ngiyo lento lesikhuluma ngayo ukuthi konakele lapho. Prime minister ngaba wakaShongwe, basho njalo ke labantu, bathi labantu nabamikisa ema petitions akume lokuthi sikhethelwe nduna nkulu ngci. Bennett, angathi usuyithini ke kulelo hlangothi lolo? Angibonge Nduleni. Lokumqoka kimi singakayi kuyokukhuluma, angifuni kusho ukuthi ke lokhu kungiko, lokhu akusiko. Lokuya etinkulumeni, etinqoqweni, lokuya khona asiye khona sinadvolo qina wenhlonipho, ngoba emaSwati emandla engwenyama awakhulumisa. Lenhlonipha sosiyibeke, usho kuthini? Ngoba phela ku dialogue kutawuta wena kute mine, sitohlala kanje, sitabe singaketi ngetoyitoyi, bese siyavumelana ukuthi naku lesitawukhuluma ngako. 40 years tinkundla sisebenzisa tona, asikayindzawo. Lenhlonipho ngiyiphi ke lapho? Cha ke Shongwe, angicedze phela mnethu, ngitaswe kuphendule kube kunengathi elibhayisikile maNdebele. Bengiseta mina nge-dialogue yenkulumo ukuthi akubonakale kuba nenhlonipho. Inhlonipho lenjengani ke? Lo munye wenu ukhutwa emsakadweni ka-TV eSouth Africa uthi ewu phela wena kunene nawukhuluma nge-head of state awukhulumi kanje, kuba luhlata angathi uyintulo, kuba luhlata ungabe sasadi isigaba. Yena lona lothi ubheke ukuthi alethe letinkulumo, yena lona lolethe tinkulumo telukhetho, nayo nje inhlonipho nabe phela seyilahlekile, shothi senibaningi kakhulu la isikhomo. Ena kahle Bennett, kahle Bennett, sikhuluma kona phela lokuthi kupolitiki ngeke uthi wena nangabe ungenyathele bese ngithi mine lunyawo lwakho lungatuli kwalo lwakho kwalo lwami, na unginyathele nje, unginyathele kude inhlonipho lapho. Kungako sithi bantu labafana nemakhosi abangathi imbandzakanye kupolitiki, ngoba kupolitiki kuyakujijelwana. Nawukhetha emakhosi la kithi, angithi ungambekisa ukuthi ungabekisa nje ukuthi ingwenyama kithi singanako lolokunye, ungipresident noma ungiprime minister, angathi manje lapha naso uthi ke inkosi ke akakhweshe angabi kuloku, kusho ukuthi ukhwesha nje ngaliphi, ulapha ngaliphi, kusho bani ukuthi akakhethe, nanibone ini, nanibangakhi? President Ramaphosa ulapha nje ukhethwe ngibani, kanjani? Konke kuta nemlando wako. Kepha ngithi mina le dialogue bekunene njengoba iParliament icala isho ithi awu siyabonga emaphoyisa sekuyabuya nekuthula, akusho ukuthi na uthi udumise emaphoyisa uvuma lokungasiko kwabo. Naba bozavali naba nangu lijaha lakaThabane, kwaphenywa kwaba nemiphumela. Ushito National Commissioner nyalo ukuthi ekhabo Thabane kubonakele emaphoyisa lafaka sandla sengulube, batawutholakala, batawusetshenzwa. Siyathemba wekunene utasitshela ukuthi basetshenzwa bentiwani. Bennett. Labo. Kuna 20 wabulala abantu kalomahasha, udzinga kumphenya ini loyo muntu lolo wabulala abantu? Thuwe abantu bangcwatshwa, kunebantu lababulala abantu, babonakala, yini lofanele ubaphenye lapho? Akukafanele uthathe labo bantu labo ubabophe. Sithi thine konke lento lena yenteka ngani ku dialogue, sitafike sithathe lokonakala 1973 sithi. Inkosi inendzawo yayo kute umuntu lotsite inkosi ayisuke sitayibeka inendzawo yayo inkosi. Iparlamente inendzawo yayo. Ngiko lokhu lokonakala April 12 1973 sifuna kulungisa kona nasingaka ku-attend Mr Bennett. Ingodi ithi kushayeka le nyoni naleligala konke. Sure. Cela kubuta la. Ungayibeki phasi microphone. Ngicabanga ukuthi mina babeshongo sesihamba umgamu nawe. Thina nawe sisuka khashane. Sifike esigabeni lapha siba na 21 20 27 demands khona. Yini indaba wawungayideki leso sikhathi leso leyo ndzaba bese soyisukela nyalo bese sesibuyele emva kakhulu. Indaba mhlambe ngabe sicale nga 2005 lokungenani ku constitution bese siya embili. Yini sibuyele ku 73? Ntulini. Nasiya ku dialogue ngebuqiniso kwekweke ukuthi sifuna kuthola la salahleka khona. Kumele sikhone kuhamba siye emuva sithi wo leli zembe lalahleka la. Sifika ku-95 nakuthatha umntwana enkosi Masithela as Vusele. Sifika lapho nakhona kumemeta mine ngithi mina lelive leli lide umthetho sisekelo. Uyakhumbula Mr Bennett athi mndeni shabalala induna yethu inkundla ukhona umthetho sisekelo sengubhalile kuze kusukumiswa libandla lemntwana enkosi Masithela kukhala lesive. Esike babesho ngicabanga banginike 5 minutes lapha. Nginenkinga yokuthi lesikhathi nasikhuluma nawe sinababa esihle lapha umfundisi wathi kune Hansard letakunika yona leyenteka nga 73 eParliament. Ngale ndlela usale sikhansela lokwadecidwa ngama parliamentarians yini sasikhansela idemocracy yini? Angeke sikukhansele lokwenteka eParliament because silala la sikhona khona sibekwa ngiko. Bowungeke eSouth Africa ukhansele ukuthi kukhulunywe ngebelungu ngoba indzaba yayingebelungu. Edlamini here is killing Edlamini. We must trace ukuthi kuqala kuphi. Ngisacela kulobola. Le nkulumo lethi inkosi akusho ukuthi siyayisusa inkosi siyayifuna kepha ke ibone lo ukuthi kungashaywa lenyoni naleligatsha. Kuphindze futhi ukuthi ke cha ayichubeke inkosi akusho ukuthi asiyifuni. Kufana nokuthi kimi ngimduna uthi angihambe ngiyosoma. Le lapha ngiyawusoma khona ngilapha kufundzela bosistela khona. Angisho njalo bosistela bani? Ngoba ngingamthini nangisoma sistela umuntu lofundzela kuba ngisistela kumbe wena phela una sistela. Mina nangifuna stove sami semaladle ngihamba ngiyebandla. Manje sithina hamba uye kohlala utawufika uguculela bosistela babe bafati bakho bonke kude lokutakuhlupha. Cha ke sho ngokusho ukuthi awungiva ngithi mine nyalo losikhuluma umholi ingwenyama. Angithi nithi ke nine akakhweshe abuye eceleni. Sithi unenzawo yakhe la akhona khona kumele ngakekho khona yena kumele abusele live eParliament kutawubona thine sitawuthi singaqedza kukhethana ngemapati bese sithi wena waphakathi nanginduna nkulu ubusisa vula iParliament siqhubeke sisebenze. Sisho njalo thina. Ehhe nako ke kuloyo akabe sendzaweni yakhe. Nako ke kube bete lothatha indzawo yalomunye. Angiyiphendule phela sho. Nako ke lapha ngithi awukusho ukuthi awukangivana ngibekisa ngalokuthi uthi angiyosoma lela kufundzela emasistela khona. Ngidaba ngidvotsa muni ke nabe phela anginamfati ngiyabekisa. Kepha nangabe uthi ke wena ngulendlela lesinakuzana ukuthi akube khona lamaphathi akube khona nanaku nanaku nanaku. Lo mthetho sisekelo lokhona utalwa ngisobhuza emva kwa 73 kwathiwa emaswati ade kwabo. Kwesibili lamaphathi ayasicabanisa. Nango lamanga Bennett akusilo iqiniso lo mthetho sisekelo lokhona liveta ndlebe. Angichubeke. Uthi lo mthetho sisekelo lenzaba yembusave kulesikhashana dingundla. Kulesikhashana akunawujikiswa lokhu. Elini lesikhashana, Bennett? Ungete wangibuta, angithi nguwe lofuna letingucuko taloku lokhuluma ngako. Ngena ke ebhandini ubute ukuthi ke, hey, njoba Libhande ukuthi asibalaneni, asingaphiki. Ncesi Bennett, sesitocetha. Uthi umntwana enkosi, ngabohlala ngiyiphinza le, uthi umntwana enkosi David 2005 lapha esibayeni, nangabe aphakamisa umthetho sekelo, uthi wena waphakathi, sihambile thina 10 years sikhulumisa abantu bakho. Ngenhlanhla lembi, 80% walabantu lesikhulume nabo, they were out of order kule nto lesikhuluma ngayo. Ngiko ke sitawuthi singakayi kokhuluma ku-dialogue, asikhulume ukuthi sifuna ukukhuluma ngani, ngoba asifuni kufike sidle sikhathi le-dialogue. Ukhulume ngebantu labafuna kudla 12 million yolikhetho, tikebengu leto. Sho asingakuhlanganisi phela letinkulumo. Nawuthi ke 80% beba out of order, yabona nine kufute nibuye ndzawonye. Leli bandla lelithi lifuna umbusave longasito letinkundla, nibe ndzawonye, nitothi nani ndzawonye, bese niyabona nani ukuthi he, lapha sitawuvusa indzaba ukuthi emaziyona akadla inyama yengulube. Besindzawonye Ngale. Ngalama petition, Bennett, safa sibuyile ndzawonye, sehlukaniswa yini kufa? Angicedze phela mnethu, ngoba lama petition thine sithi abakhona nasiye elikhethweni, akusiwo ama petition inhlitiyo noma ke umvuthwa mini. Kusuka lunga leParliament lisho lithi la imangweni mina ngitanentela ini, ngente ini, ngidawu naku nanaku nanaku. Ngisafisa kuva kuthi ngiliphi leli langena eParliament, ngokuthi ngiyabekisa. Mina ngifuna ndunankulu akhethwe, atosukuma lomnye ukuthi cha, akungagcini ngandunankulu, cela nendlovukazi nayo ikhethwe. Yabona lokho kulambhalweni, kule manual wemthetho sekelo. Bennett. Angicedze, kuyasho ukuthi imendemende lofuna kuyiphakamisa lefaka ekhatsi emandla enkosi yenteka kanje, imendemende lefaka ekhatsi kutsi nekuthi kwenteka kanje. Kakhulu kakhulu khona la kuhlangana khona tindlu timbili, khona lapha kuba nendlu yinye, kepha kakhulu lendlu lefunekako kuqala, njengoba usho kahle, kufutile. Ncesi Bennett, kanti bebakuphi bobacede nabomthandeni nabakhuluma indzaba yandunankulu? Abayicalanga eParliamenteni kanti? Cha ke mnethu. Isikhathi bongozi beleni ngikhona singene kule ndzaba lengiyona siyidele lapha. Angade uthi singenda yini ukuthi mhlawumbe evikile elitako siphinde siyibuyele le ndzaba lena ngendzaba yesikhathi. Sewushayiwe ngca 10 o'clock ebusuku nyalo. Bangwane, angadi ngike ngahamba lapha ngawubuta umntwana Nkosi David, bengimcelile empeleni naye umlangeni ukuthi mhlambe send interview, walandula akhala ngendzaba yokuthi ungathi ukhotheka out of context endzabeni yokuthi wathi 80% akazange abe part of the constitution. Lokunye lokungihluphayo lengifisa sikuteke babeshongwe next week, indzaba nabe ningavuma kuphindze nibuye, indzaba yokuthi sesiya njani ku-73, ngoba phela sihambe sahamba safika saba ne-constitution. I-constitution lalapha kwakufanele simphinde nititeke khona indzaba leti, kwaba khona ama-27 demands wawusekhathi, bekufanele nititeke khona. Mina bengicabanga mhlambe i-dialogue itawuteka indzaba etsandza kwenteka kusukela ngaJune kuya embili, kepha ngiyeva ukuthi cha, kwehlukile. Ngiyacela bobabe ukuthi mhlambe sisithole lesithuba sekuthi siphinde sibuye la, ngoba nangiba bathe ngiyabuka nje nyalo la, kusho ukuthi i-confusion ke vele mbamba lendzaba ye-dialogue. Confusion ku 27 demands, demand enteka onke la lang 26, kwasala demand 21 losolo kangakenteka. Ngimuphi Which ke? is about the constitution. Kuthini nge-constitution? Babentulini, emaswati atawukhumbula phela ukuthi 73 nalabo vusela nani nani basala basuka kusobhuza kwekuthi emaswati ayawuyithola i-constitution yawo seyingeyabo, kuchithwe lena le emangisi. Kuhamba kunabovusela, bovusela, bovusela, emva kwabovusela kugcina kuchamuka i-constitution 2005. Iyasho ukuthi ke iyawubusiswa iParliament kanje kanje, noma ke babe sebasemuka le right of recall, kepha ngumlando wabo. Angicedze phela, nangabe sekukhona lokunye. Asesilindze naku lakhuluma ngako Ngwenyama ukuthi i-dialogue itawuba khona, ngoba nyalo it would be like speculating on a matter that he best knows. Kusana sebangitshele kaningi laba bo-director lapha, ngidirector ngubabe Gary Carlos. Empeleni nangumukisisa kahle hle nje babe Bennett, ngicishe nihleza ndzawonye. Manje lamajala awakavamise kuba neloyana ngathana lulaka. Alulaka nje bamba lapha. Ngicela ukuthi sivalelise bobabe, ngidawunika wena babe Shonga ukuthi uvalelise. Asibonga kakhulu balaleli, nalokhu sivalelisa nje sishiyana endzabeni lekabi la. Ngiyathemba ukuthi siyawulithola lithuba ngalelinye ilanga lekuyichuba, ngoba la sikhona khona indzaba yemthetho sisekelo, ukuthi siphuma sibhekaphi ngemthetho sisekelo, site umthetho sisekelo kuleli velele. Kumayele sicalele phasi, sibhale umthetho sisekelo, siye phambili. Konke lokhu besolokhu sikwenda kwabovusela kwangasiwo umthetho sisekelo lokho. Lo mthetho lesisekelo lesinawo lona awukahluki ekutheni ulivezandlebe. Umthetho sisekelo mbamba nango wa68, nango makoti lekumele simcole. Sicala 68 kwekuthi vele kwakufanele ukuthi lo mthetho sisekelo loyo ususwe. Siyabonga. Siyabonga kakhulu babe Bennett. Angibonge Ndulini, sibonge nemsakato, sibonge nemaswati. Ngiyathemba asikaba dungi, ngoba kwemaswati kuyawuhlala kwentiwa ngemaswati, kepha singakhohlwa kunye inhlonipho, singakhohlwa kunye inhlonipho. Umthetho sisekelo lokhona longekho eParliament, longekho elikhethweni, lilungelo lakhe, kepha tintfo atimi lokungayi elikhethweni. Nakhona indlela yekuvota ukuthi mina angikavoti mina, kepha ungabe sucabanga ukuthi awunawuphathwa. Sibokuhlonipha lokho lokwekuthi bantu bahlangene ngetinombolo tabo, bayakwenta labakwendako ngaleso sikhathi. Inhlonipho Shongo ayizange seyibulala umuntu, ayizange seyibulale nebelungu, kepha emangisi asihlonipha, bahamba ngesikhathi kufike bahambe ngaso, atibuse emaswati. Sekuyiteka ke nyalo ke siyiteke, kepha ngelishoki, hayi lokuyikhuluma siyikhulume sibe kanye, sibe banengi sikhathi sinye. Inhlonipho iyasihlukanisa kuloko. Benkosi lenhle, sibonga kakhulu nje nani boba bekuthi nibe khona la. Ngethemba sikoja nje bantu ababhizi nje, nidaphindze nivume evini lelitako ukuthi sibuye lapha, ngoba empeleni thola ngingaphumi ne-answer kahle hle ukuthi mbabambamba nakuyiwa lena emthethweni sisekelo sitawuteka yiphi kahle hle. Ushito babeshonga ukuthi funa sibuyele emva ku-1973. Angikeva kahle hle kubabe Bennett ukuthi mbabamba funa siteke tiphi, ngoba ngivile lo kuyangena i-corruption, kuyangena lokho, kuyangena lokho, kuyangena lokho, kodwa kakhulu lemekuyo babe Bennett kwekuthi ngathi kukhuluma akube khona nasekunenhlonipho, nako lapha lavele wasima kuko khona. Kepha-ke kuningi kakhulu bangwane, ngivile ukuthi ngathi bakwethwele bobabe lapha, lengicabanga ukuthi mhlambe bangachubeka eviki lelitako sikuteke kahle bekunene. Uma ubuka indzabeni ye-argumentation lapha kuthiwa ad hominem, ngilolo kusiphethe ke thina lapha eveni lakangwane, siye bese sesiyesuka endzabeni yema-issues, sesisuka singena mhlambe kuma-personalities, ngoba lokhu sishaye kakhulu lapha esigabeni sekuthi sifike lapho ukhande khona sinapho ukuthi umuntu uyakhuluma kusukelwe yena. Ngethemba sinayalo njengoba ngibuka nje emakhasi nabongcondo mshini, Chawe this, Bennett this, Mphadlana this. Cha, bekunene ngiyacela ukuthi sesike sibukele ama-issues, ngoba leli ve lethu silithanda sonke. Nasibukela ama-issues onke nebenkosi lenhle, sitawuchubeka sinde kahle konke, nale nhlonipho futhi vele ibalulekile ikakhulu ukuze sitonke tintfo titowuchubeka kahle kakhulu. Lapha-ke e-studio nebenkosi lenhle sibambisene lapha lo director lamhla nguGary wakaCarlos, bese kuthi-ke loku floor lomunye lapha nguChico wakaNkhambule, kanti-ke lo unjiniyela wethu kalamuhla nebenkosi lenhle lapha ngusiyabonga kwaDlamini, kanti longuyena sengamelele konke nebenkosi lenhle lapha ka-production ngelapha Julisa wakaMamba. Ligama lami ngingiqhawe Mamba, nisale kahle. Bayithi wena wabhuza kwezindema, sibekela mgungudu weyimpondo ziphumule nje lingabe enkomeni zisabani. Wawulela ngaphesheya kendulo khombe emaswati, wawulela ngaphesheya kendulo khombe abalondolozi, siguduza kumnyama kuhlule sigidigidi sakamaphobane. Mswati ungiphiqile. Ngisho ngalesikhuni lesimnyama ingani sibashisile abakhwetele ndaseBloni ngalozithakala nqabani. Namale mahlele esikhwahlande kamlumbi ingani usibonile leso sikhuni. Uthi sekathi jikijele kangwane sangamlandzela etinyaweni. Kwasha iNingizimu Afrika yonkana. Kwayikwethuka sigodlo kaZulu. Kwakhangela emankengane kwakhetha umthandayo. Kwayikwethuka emaNdebele nemaXhosa. Mswati usimanga. Ingani ulidvwala libuhlophe libusheleleti. Luna kalisote lanyathelwa amahalinyane. Mswati ungiphicile. Ngisho ngale ngoletsheni kababe kangwane kamhlokohla. Ingani ihlelele ugodvweni tayihleka tinyoni. Tayihleka netakamabhela kalanga. Mswati usimanga. Ngisho ngale ngungu lemnyama lembese umdzimba. Ingani kube embese mina mfokadzana bekuyosana emambala ngithukumele. Mswati ungiphicile. Ingani uthebe lapho sebakuqambele emangamsakandzaba. Wema nangemambala ngeliqiniso. Lebe mangalwe nabokhokho bakho emandvulo. Naleli live lakho Mswati liyadungutela. Bona bakangwane sebayakubiza bayakulayeza. Ingani live lakho Mswati selingenele emambukaneni mahalinyane. Bathi kuphi emsakandzaba. Nalila kangwane lemuka. Kubalela kuthatha waya ngisho esikolweni eNgilandi. Ingono ufuna lathi loludzala kubantu basemandulo. Anike khandlela sale nimgqigqizelela njengenkomo izawuhlatshwa. Ingani seyingene imbubo esigodlweni eludzidzini yase yambulala Cleopas. Ukuthi awuthatha temnotho. Ngimambala Mswati ungiphicile. Unele kufika lapha kalobamba. Kwahokoma tihoshe tonkana. Tintsaba nemagquma. Ingani wase ingene imbubo yase ingene ingwenyama. Ayothe. Unophakathi. Wena ungangamathapha ungangalutheluthe. Sebanganga wesilo sikhulu. Sebanganga wena wekunene. Come to Open House Hotel for all your events needs. We host parties, meetings, conferences, and private guests. Enjoy our well equipped conference center and host your company meetings with us. We have tranquil and private rooms ranging from double rooms to executive suites. Our discreet yet accessible location is the perfect place for your family and social functions. The bar has all assorted drinks and privacy is our synonym. Call us on 7607 7069 or 7828 7878 or send us an email to events@openhousehotel.com or reception@openhousehotel.com. Or come visit us at Eveni past the Butchery Complex, Open House Hotel, spreading the aroma of peace and calm.